Häerzlech wëllkomm hei bei engem weidere Video vu Videogames.lu. An zwar ass d'Titel vu Minecraft, wéi een offensichtlech gesäit mat all deene schéine Bléck do. An zwar ass et en Eent géint Eent, wou ech, de Bonkosmasher, géint den Pit, och vu Videogames.lu, gespillt hunn. An zwar, jo, d'Reegele ginn erkläert an den eenzele Videoen, mee dat heien ass am Fong just e Menü-Video. Dat heescht, wann der, mir hunn zwou Perspektiven, eng Kéier gréng riets, dat sinn ech, de Bongosmasher, an eng Kéier lénks de Pit. An jo voilà, dat heescht mir hunn zwou Perspektiven, dir kënnt eng dovun erauswielen an klickt einfach op ee vun de Karoen do an dann kënnt der dat maachen. All Moment. Duert nach esou ongeféier 15 Sekonnen. Fuert roueg duer. Okay. Lo. Bam. Bon, okay, bon, ciao.